Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'ala Ramadhana syahra shiyam, syahran fihi tutahhiru anfusana minal ma'ashi wal atham. Asyhadu an la ilaha illallahul khaliqul alam. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sayyidul jinni wal ins. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi kiram. Ayyuhan nas, ittaqullaha sirran wa alaniyatan fi kulli ayyam. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyam. Amma ba'du. Sama-sama geutanyoe muliakan dan nyang mulia bak agama, bak donya, bak desya dan bak Allah, yaitu jalur para ulama dari ukeue desya sampai troh pucôk kota dan troh bak, yaitu provinsi dan sampai kepada, yaitu negara. Leubeh-leubeh lom nyang ka beuseudia payah keu panitia masjid, baik panitia pembangunan dan laén-laén, dan teumasok dalam panitia, yaitu Ramadan, kamoe lakée bak Allah beuleubeh jalan nyoe dan beujeuet ibadat keu takwa dan beujeuet iman nyang sempurna lagée nyang diharapkan deungon mereka Allah. Meunan cit nyang geutanyoe hormati, yaitu dalam jalur negara, meunan cit mulai daripada tingkat, yaitu desa, kota, provinsi, bahkan sampai kepada, yaitu pusat. Mudah-mudahan beugeubri peutunyok lé Allah Subhanahu wa Taala, supaya dua boh jalur nyan leubeh seiring seuayun seulangkah dalam meuayunkan bahtera, yaitu Indonesia. Kemudian daripada nyan, para kaum muslimin, para hadirin sidang jamaah Jumat dan nyang dalam bidang kerja, ulôn taat, ulôn ibadat, ulôn takwa, yaitu buleuen Meuteub ataupun buleuen Ramadan bahasa Arab, meunyoe bahasa Aceh, buleuen Meuteub ataupun buleuen Murut, meunyoe buleuen jak udeb. Teuma tapeugah pat mantong seulaku revisi keupada uleumé geutanyoe bandum, karena bandum geutanyoe sabat tingkat teuh, saboh ide teuh, saboh tipe teuh dalam uleumé agama, cit dalam uleumé agama, sadum keu bandum. Yaitu geutanyoe tingkat, geutanyoe nyoe tingkat ibad ataupun tingkat murid ataupun tingkat awam. Jadi mantong tingkat yaitu ibtidaiyah, meusanawiyah gohlom. Walaupun na sidroe bahkan ka leubeh tinggi daripada yaitu sanawiyah, bahkan na nyang leupah bak aliyah. Tapi nyang secara umum geutanyoe geukira ureuëng awam ataupun murid ataupun geukira ubat. Maka dalam hal nyan, apabila na biasa jih boh tim ataupun undangan ceuramah dalam bulan Ramadhan, baik 'oh jeuet taraweh maupun kadang-kadang taraweh, na geupeugét tipe ibadat, teumasok puasa awam, khawas, dan puasa khawas, cuman nyan sagai. Hana geubi peungeurtian pakriban huköm awam, pakriban huköm khawas, dan puasa khawas. Nah, cuman dalam hal nyan kan akhirnya tipe awam, tapeugah di tingkat awam, dan tapeugah tingkat khawas dan puasa khawas. Nah, jadi nyang puasa awam geutanyoe na kheueh kheun deuk, kheun grah, kheun jimak, laén hana. Nyan saban lagée ka geupeugah ka meusaimé lé salaf, yaitu hana pahala puasa melainkan illa wal aq, melainkan nyang na kheun deuk, kheun grah. Nyan glah pangkai saban, sagai nyang pangkai glah, sama dengan glah wajéb laba. Nah, cuma meunyoe tapeureulée keu laba, tatem poh droe keudroe. Nah, meunyoe dalam istilah tasawuf, dalam ilmu tasawuf, tatem poh droe keudroe. Kiban cara tapoh droe keudroe teuh nyang biasa tapeugah beurukon. Wa fi anfusikum afala tubsirun, ataupun yaitu man arafa nafsah faqad arafa rabbah, ataupun innan nafsa la ammaratu bisu. Nah, ataupun wa ma ubri'u nafsi, wa ma ubri'u nafsi, innan nafsa la ammaratu bisu, dan nakib yaitu la uqsimu bin nafsil lawwamah, dan nakib ya ayyatuhan nafsul mutmainnah sampai habis. Nyang beumakna beutatem poh droe keudroe teuh, nyang pada dasar jih geutanyoe geucebta lé Allah Taala deungon seucara garéh rayeuk dua boh tipe, dua boh dimensi, dua boh bagi. Yaitu nyang bagi geutanyoe tuboh gasa. Tuboh gasa nyang biasa geukheun deungon fisik, ataupun jasmani, ataupun jasmaniah, ataupun alam ajsam. Nyang keudua geucebta geutanyoe lé Allah Taala, yaitu tuboh halôh. Nah, jadi tuboh gasa geutanyoe bunoe teurdiri daripada bulée, kulét, asoe, darah, lapah, urat, tuleueng, sumsum. Nyan woe keupada fisik, psikis. Ataupun dalam bahasa Arab jasmani, dalam bahasa tanyoe tuboh gasa. Teuma na lom cebtaan Allah Taala bak geutanyoe tuboh halôh. Meunyoe tuboh gasa bunoe teuh takalon deungon mata ulée, jeuet tamat deungon jaroe, jeuet tatipak deungon gatéh, jeuet taseuntoh deungon badan. Tapi tuboh halôh bék na an taneuk mat, bék na an taneuk cok, taneuk seuntoh, han jeuet taneuk péh, beuteupéh han tatuoh, taneuk peugah pat iduek han tateupat, taneuk peugah bang han tatuoh bang. Ya, teuh teuma peuet boh mantong tapeugah, walaupun le na sikureueng teuk. Teuma peuet boh, até saboh, nyawöng saboh, Akai saboh, nafsu saboh, nyan peuet boh. Nyan payah geutateupeue dan geutaturi dan geutatu'oh. Walaupun han tatu'oh peugah, han tateupat diduek, tapi na ata nyan deungon kacamata iman, yaitu iman kepada yang gaib, alladzina yu'minuna bil ghaib. Nah, yaitu iman kepada Allah, malaikat, dan rukun iman nyang laén. Nyan akai, soe teupat, pat teuh, pakiban, hana. Nafsu, soe teupat, soe tu'oh, soe tuban, cit tabi cuntoh, tapeugah lagée nyoe lagée nyoe. Ha. Meunan cit roh nyawa, meunan cit até. Nyan geukheun tuboh halôh. Meunyoe dalam istilah tingkat rayeuk, geukheun alam arwah ataupun alam malakut. Nah, meunyoe bahasa geutanyoe, yaitu nyawa, jiwa, ya, perasaan. Teuma, óh lheueh nyan lé geutanyoe, kareuna geutanyoe geuyue iman, geuyue Islam, geuyue syahadat, geuyue makrifat, geuyue tauhid, geuyue ihsan, nyoe lhée peukara wajéb tameurunoe dan wajéb taamal. Teuh lhée peukara, nyang peurtama iman, hak beujikheun sifeuet 20. Nyan ata hana deuh ngon mata ulée, tapi deuh deungon kacamata mata até meunurot iman teuh.